apaso tili ndi results ena amene ali unofficial kuchokera ku Radio Islam Malawi. Our Jamati Radio Islam Education for the Nation. So our tikuyamba ndi presidential results kumene ku South Lunzu Chikapa Mkolokoti Center. Results akutere Phunziro Mvula apeza voti imodzi, Adili Chilungu apeza mavoti awiri, Alex Chiponjola mavoti atatu, Akondwa Nankhuma mavoti 6, Dr. Joyce Banda APP mavoti 13, Dr. Michael Usa ojezake alibe mlandu apeza mavoti 20, Atupe Muluzi apeza mavoti 54, Dr. Lazarus Chakwera apeza mavoti 258, Adaliso Kabambe UTM apeza mavoti 381, Apita Muthalika ADPP apeza mavoti 3,754. Zimene zikusonyeza kuti kumene kuko asogola ndi Peter Muthalika. Izi tikuzitenga pa Radio Islam, ndiponso walemba ndiponso nkupanga ripoti ndi Yusuf Daisa. So khalani pompo, zambiri zikubwera.